pisma je spremna. Dođi nam Ante ružo, Pisma je spremna kad ćeš nam doći. dođi nam Ante ružo. Ako ne znaš šta je bilo, pitaj, znaš već koga. Kad ćeš doći, Ante, kad ćeš nam doći? Antonija je napravila 178 kobasica. Moraš doći probati kulen dok ga ima. Napravit ćemo od tebe debelu svjetsku zvijezdu. Dođi nam Ante ružo, Nova pisma ti traje oko 5 minuta. A ima i za popiti i za pojesti, zato dođi nam